Igwad. Oh, very good. Igwad. Very good. Kusog kayong ulan. Kusog kayo. No, unsa man na? Dula kasi imong kamot. Smile di smile. Uy, dila man nang dila man bata. Uy, nang dila ba? Ang tiil si Karan ni mo, mama? Si Karan? Ana oy. Tupong tiil. Gitupong. Arsa, den gunit tuhod na pod. Den, bali, gunit pajama. Arsa tiil. Arsa. Bukad ang doa kamot. Bukad. Bukad. Tapos takilid. Then, tanaw mama. Then, ana-ana ang kamot. Then, tiil. Ana. Tulid. Then, ngasikad. Igwad. Takilid. Tapos, dula-dula sa kamot. Then, smile. Smile, baby, no. Then, tiil na po. Dula sa kamot. Takilid na po. Nahapa. Hapa. Then, dula. Dayon, atubang mama. Atubang, smile. Anak. Smile. Tapos, dula sa kamot. Bika ka. Takilid. Igwad. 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 Tupong ang tiil. Tupong. Arsa. Ana-ana. Sige, sige. Akilid. Atubang mama. Biraha ang kalo. Biraha. Tubang mama. Gunit kalo. Gunit. Gunit kalo. Ay, tabuni. Dili magtabon. Dili tabon. Okay. Very good. Sup-sup. Dupa. Yaman na. Kamot. Kung sa man ang kamot. Sup-sup. Bata. Ay, ang bad na. Baby.